Tere päevast, head investorid ja kõik, kes te meid täna vaatate ja kuulate. Alustame Infortar Grupi 2026. aasta teise kvartali ja esimese 6 kuu konsolideeritud majandustulemusi tutvustava veebiseminariga. Mina olen Infortari investorsuhete juht Kadri Laanvee ja koos minuga annavad täna ülevaate Infortari juhatuse esimees Ain Hanschmidt ja Infortari tegevjuht Martti Talgre. Kõigepealt anname siis ülevaate kontserni tegevusest ja olulisematest sündmustest 2026. aasta teises kvartalis ning seejärel tutvustame majandustulemusi. Pärast esitlust vastame meile saadetud küsimustele ja küsimusi saate praegu ka esitada, kasutades siis küsimused ja vastused nuppu Teamsi keskkonnas. Tänast esitlust salvestatakse ja see tehakse hiljem kättesaadavaks Infortari investorveebis. Aga alustaks siis tegevuse ülevaatega ja sõna üle Ain Hanschmidt, palun. Tere päevast, lugupeetud aktsionärid, lugupeetud investorid. Ma läks kohe hea meelega slaid 4 juurde ja tutvustaks meie esimest poolaastat. Võib öelda, et aasta 2026 esimese poolaastaga me oleme väga rahul. Esimese poolaasta kokkuvõte on ju selgelt positiivne. Kontserni müügitulu oli 946 miljonit eurot ehk sisuliselt samal tasemel, mis eelmisel aastal. Nagu me oleme alati rääkinud, et meie eesmärk on kasumlikult kasvada ja Infortar kasvatas esimesel poolaastal oma ärikasumit 94%, jõudis 51 miljoni euroni. Et sisuliselt oli nagu ärikasumi kasv 2 korda, EBITDA kasvas 31%, jõudis 11 miljoni euroni. Me seda EBITDA näitajat peame kõige olulisemaks, kuna see on selgelt see uus raha, mida me toodame. Ja muidugi meie jaoks ongi kõige olulisem olnud kasumlikkuse paranemine ja see ei tulnud ainult ühekordsetest tehingutest, vaid see tuli igapäevasest tehingutest. Ja hea meel on selle üle, et tulemusi parandasid nii energeetika ja meretranspordisektor kui ka uute põllumajandusettevõtete panus ning kahjumlike tegevuste lõpetamine. Kui varem meil, kuidas öelda, toetavad ärisegmendid andsid kahjumit ligikaudu 4,4 miljonit eurot, siis sellel esimesel poolaastal saime kasumit toetavatest segmentidest 5,6 miljonit eurot. Et jah, kokkuvõtvalt võib öelda, et kõik ärisegmendid parandasid esimesel poolaastal oma EBITAd, oma kasumlikkust. Kui nüüd vaadata meie valdkondade kaupa, siis Tallinki fookus on kuluefektiivsusel ja müügimahtude kasvatamisel ja Tallinki suhtes võib öelda, et likviidsus püsib tugev ja võlakoormus väheneb ning kasumlikkust survestasid kõige rohkem ikkagi kütusehinna tõus ja EU ETSI ning nimetatud maksud või ETSI täismahus rakendumine. Energeetika tulemus oli samatmoodi tugev, vaatamata sellele muutlikule või turbulentsele turukeskkonnale, aga gaasivarustuskindlus on tagatud ning juunis avasime ka Alinga biometaani jaama. Kinnisvarasegmendi osa on stabiilne ja tähtsamatest asjadest Tallink Express hotelli renoveerimine lõpetati ja praegusel momendil käib ka töö meil depoprojekti osas Lasnamäel, et see kõik toimub plaanipäraselt. Ja ehitusettevõtete tulemused ületasid meil samatmoodi ootusi. Need kokkuvõtvalt võib esimese poolaasta kohta öelda, et meie hajutatud investeerimisportfell töötab, erisegmentide tsüklid tasakaalustavad üksteist ning tehtud investeeringud hakkavad järjest selgemalt väärtust looma. Aitäh, Ain. Nüüd näitame siis ekraanil Infortar Grupi konsolideeritud 2026. aasta teise kvartali ja esimese 6 kuu tulemusi koos siis eelmise aasta võrdlusandmetega. Teises kvartalis müügitulu 440,9 miljonit eurot, et on siis võrreldes eelmise aasta sama perioodiga 13% madalam. See tulenes siis sellest, et energiasegmendis hulgimüügimahud olid mõnevõrra väiksemad
kuid kui vaadata nüüd 6 kuu numbrit 945,9 miljonit, siis võib küll öelda, et eelmise aastaga võrreldes on müügitulu samal tasemel. Vaatamata siis sellele langusele teises kvartalis on kasumlikkus paranenud. Teise kvartali EBITDA suurenes 64,2 miljoni euroni ja kasv kvartalis siis ligikaudu 12%. 6 kuu EBITDA 111,2 miljonit eurot, kui võrdleme jälle 85,1 miljoni euroga eelmisel aastal, siis lausa 31% kasvu. Kasumlikkuse paranemist toetasid siis uute põllumajandusettevõtete lisandumine gruppi, samuti infraehituse head tulemused ning ka siis varasematel perioodidel kahjumlike äride sulgemine või siis tegevuse või siis nende äride müük. Vaatame edasi teise kvartali ärikasum 29,7 miljonit eurot võrreldes 27 miljoni euroga aasta varem. Esimese 6 kuu ärikasum kasvas 51,1 miljoni euroni ja võrreldes siis 26,4 miljoni euroga eelmisel aastal, et võib öelda, et ärikasum ligi 2 korda siis parem. Maksueelne kasum 17,7 miljonit eurot ning puhaskasum 1,9 miljonit eurot teises kvartalis ja siis 6 kuu puhaskasum 7,2 miljonit eurot, samal ajal kui siis 2025. aasta esimesel 6 kuul teenis kontsern 14,4 miljonit eurot kahjumit. Et kindlasti tasuks vaadata siin seda 20 miljoni euro suurust tulumaksukulu, mis on siis seotud dividendide väljamaksmisega. See vähendab puhaskasumit, kuid ei mõjuta siis kontserni põhitegevusest tulenevat ärikasumit. Varade maht oli juuni lõpus 2,7 miljardit eurot, kasvades võrreldes aasta lõpuga ligikaudu 4,5%, omakapital 1,2 miljardit eurot ja omakapitali osatähtsus varadest oli ligikaudu 44,2%. Laenu liisingkohustused juuni lõpu seisuga 1 miljard 83 miljonit, mis on siis veidi kõrgem aasta lõpu tasemest, kuid samal ajal vähenes netovõlg. Likviidsus oli aasta lõpus meil 146,4 miljonit eurot ja juuni lõpus 253,2 miljonit eurot, seega peaaegu üle 100 miljoni parem. Ehk siis kokkuvõttes võib öelda, et 2026. aasta esimese 6 kuu tulemused on tugevad. Positiivsena toome välja, et kasumlikkus paranes ka siis olukorras, kus müügitulu jäi tegelikult samale tasemele ja näitab see meie jaoks siis kontserni efektiivsuse ja tulemuste kvaliteedi paranemist. Ja järgnevalt vaataks peale siis aktsiahinna arengure, et Ain, tagasi sulle. Jah. Aktsiahinna liikumine on väga positiivne olnud, et mulle meeldib just see, et kui vaadata meie aktsiahinna liikumise graafikut, siis kõik tõusud ja langused on alati mingi põhjusega seotud, et kui midagi läheb hästi, siis aktsiahind tõuseb, kui midagi ei ole nii hästi läinud, siis aktsiahind on ka langenud, aga üldtrend on väga positiivne, et mäletate, kui aktsiahind oli, kui alustasime, siis oli aktsiahind 26 eurot aktsia kohta, täna on juba 54,60. Ja sisuliselt on aktsiahind tõusnud 2,1 korda, kui nüüd panna veel dividendid juurde 9 eurot ja 2 senti, siis võiks öelda, et aktsiahind on tõusnud 2,4 korda. Mis on eriti meeldiv, et 10 päeva tagasi, 11 päeva tagasi tänu aktsiahinna tõusule muutusime me Tallinna börsi kõige väärtuslikumaks ettevõtteks, et me oleme nüüd kõikidest teistest ettevõtetest mööda läinud ja oleme Tallinna börsi kõige suurema turuväärtusega ettevõtte ligikaudu, ümardades ligikaudu 1,2 miljardit eurot. Ja juulis maksime aktsionäridele esimese osa tänavustest dividendidest välja 31,5 miljonit eurot. Teine samasugune väljamakse saab toimuma detsembris ja meie eesmärk ongi pakkuda investoritele atraktiivset rahalist tootlust, säilitades samal ajal piisava investeerimisvõime ja finantsilise paindlikkuse. Siis nüüd sõnajärg üle Martti Talgrele.
Aitäh ja tere ka minu poolt, et teen kiire ülevaate meie 3 peamise segmendi teise kvartali tulemustest ja hakkan siis pihta Tallinkist, et Tallink on Infortari kõige esimene ja kõige suurem investeering ja meie meretranspordi valdkonna siis nagu keskne vara. Aga läheme nüüd järgmisele slaidile, et ma arvan, Tallink on kõikidele kuulajatele väga hästi tuntud, et Euroopa üks juhtimaid reisijate ja kaubaveoteenuste pakkujaid. Omame 11 laeva, opereerime 5 liini, opereerime 4 hotelli, lisaks on meil siis 20 Burger Kingi restorani üle Baltikumi. Tallinki osas laevastiku kasutuses jätkub aktiivne optimeerimine, et eelmine aasta müüsime päris mitu laeva. See aasta andsime teada, et siis Superfast, mis opereeris Paldiski ja Kapellskäri vahel, on nüüdsest välja charterdatud. Kannab nime St. Patrick ja siis järgmised 3 aastat peaks olema töötamas selle charterlepingu alusel. Samamoodi on meil siis välja prahitud Silja Euroopa ja Galaxy. Teisel kvartalil Romantika seisis, aga suveperioodil siis juulist alates kasutame teda ajutiselt Tallinn-Stockholmi liinil ja erikruiisidel. Mis on Tallinki puhul hästi oluline ja millele me varasemalt oleme ka kogu aeg tähelepanu juhtinud, on siis väga kena trend, kuidas Tallinki netovõlg kogu aeg väheneb, et Tallinki pikaajaliste laenude summa on praegu 349 miljonit eurot ja siis netovõla EBITDA suhe 3,1 korda, et põhimõtteliselt tähendab seda, et tänasest rahavoost Tallink oleks võimelised oma laenud tagasi maksma 3 aasta jooksul. Ja Tallinki puhul on tore ka näha see, et likviidsuspositsioon on tugev, et kogu likviidsus oli kvartali lõpu seisuga üle 100 miljoni eurot. Aga liikudes nüüd edasi järgmisele slaidile, et siis Tallinki puhul on väga oluline meeles pidada, et Tallinki äri on väga tugevalt hooajaline, et esimene kvartal on madal hooaeg ja see periood, kui me siis teeme oma laevadele hooldusi. Teine, eriti 3. kvartal annavad kõige suurem osa aasta tulemusest. Teises kvartalis vedasime Tallinkiga 1,46 miljonit reisijat, see on 2,2% vähem kui aasta varem. Aga samas kaubaveoühikute maht kasvas ligi 69 000 ühikuni. Müügitulu püsis täpselt samal tasemel nagu aasta tagasi, kuigi siin on oluline meeles pidada seda, et eelmine aasta me opereerisime ühel liinil rohkem, ehk siis meil oli laev toimetamas ka Tallinn-Kapellskäri liinil. EBITDA 34,3 miljonit eurot, võrreldes eelmise aastaga umbes 3 miljonit eurot vähem. Mis on Tallinki teise kvartali tulemusi vaadates väga oluline meeles pidada on see, et tulemust survestas kütusehind. Kütusekulud kasvasid kvartalis 8,4 miljonit eurot võrreldes eelmise aastaga ja samamoodi siis see, et käesolevast aastast alates rakendub siis EU heitekoguste kauplemise süsteemile täies mahus, et eelmine aasta oli see protsent 70 ja suurendas siis oluliselt meie kulusid. Liikudes nüüd edasi energeetika juurde, et siis energeetika on Infortari gruppi üks kõige rahvusvahelisemaid ärisid ja samamoodi ärisuunasid, mis on siis viimastel aastatel kõige kiiremini arenenud. Ühendame siin siis stabiilse infrastruktuuri, rahvusvahelise energiamüügi ja investeeringud taastuvenergeetikasse. Et kui liikuda edasi järgmisele slaidile, et siis Infortarile on väga omane see, et me oma ärisid ja äririske hajutame ja sama tegelikult oleme teinud ka energeetikas, et tänaseks on energia infrastruktuuri panus meie energeetika tulemustesse kõige suurem. Et oleme siis Eestis ja Lätis kõige suurem gaasi jaotusvõrgu operaator ja Poolas kuulub siis meile suuruselt teine erakapital kuulub võrguoperaator. Lisaks oleme väga tugevad LNG valdkonnas, et omame siin LNG veokiparki ja gaasitankerit Optimust ja samuti on meil siis kõige suurem CNG ehk surugaasi tanklavõrk Eestis. Selle peamine väärtus on siis see, et sealt kaudu me müüme toodetavat biometaani. Energiamüügis on LNG regiooni juhtiv tegija, peaks olema kõige suurem maagaasi importöör Soome Balti piirkonda. Kasutame nii Inko kui Klaipeda terminali. Müüme gaasi siis lõpptarbijatele Soomes, Baltikumis ja Poolas. Ja meil on siis energiamüügis 77 000 era- ja äriklienti.
Ja energia tootmises on siis Elenger Eesti kõige suurem biometaani tootja, kokku siis 4 jaamaga, nendest siis Halinga jaam värskelt valmis. 2 tükki nendest jaamadest on siis tänase seisuga Alexalaga ühisettevõttes. Ja samuti oleme siis panustunud päikseparkidesse ja akuparkidesse, ehk siis teises kvartalis alustas meil tööd 2 akujaama Lätis. Liikudes nüüd tulemuste juurde, et siis meie esimese poolaasta müük energeetikas oli 570 miljonit eurot, see on natuke vähem kui aasta tagasi, aga samal ajal siis meie EBITDA kasvas 51 miljonit eurot 59 miljoni euroni, ehk et kuigi käive ja müügimaht olid madalamad, siis kasumlikkus paranes ja ma arvan, et see on väga oluline, et meie fookuses on kasumlik kasv. Müügikogus jäi eelmise aasta mahule natuke alla, seda peaasjalikult küll sellepärast, et hulgiturul kauplesime vähem. Kui vaadata lõppklientide osa, siis suutsime oma turuosa kasvatada ja Soome-Balti gaasiturul lõppkliendi müügis oli meie turuosa 29% ja aasta peale tervikuna siis 21%. Nagu varasemalt ka mainitud, et siis tulemust toetasid võrguettevõtted välisturud ja ma arvan, et see kõik näitab väga kenasti meie mudeli tugevust, et kasum ei sõltu mitte ainult sellest, kui suurt mahtu me müüme, vaid ikkagi kogu väärtusahelast ja sellest, et meie portfell on hästi juhitud ja geograafiliselt tajutatud. Et portfelli hea juhtimine on oluline sellepärast, et just viimast kvartalit vaadates kogu energiaturg püsis geopoliitiliste pingete tõttu väga volatiilne, et üks päev läks gaasihind 10 eurot üles ja teine päev kukkus 10 eurot alla. Ja meie meeskond suutis seda väga professionaalselt juhtida ja me selles mõttes siit erakorralisi kasumeid või kahjumeid ei saanud. Esimesel poolaastal importisime siis piirkonda 8 LNG kargot, 3 esimeses ja 5 teises kvartalis ja kogu aastaks on meil planeeritud 10, ehk siis meie klientide varustuskindlus on väga kenasti tagatud. Ja mida on kindlasti ka oluline siin siis rõhutada on see, et teises kvartalis sai Halinga biogaasi jaam valmis ja meie hinnangul on see suurepärane näide Infortari grupi sisesest sünergiast, et see jaam seob omavahel kokku siis põllumajanduse, energeetika ja ringmajanduse ja sisust siis põllumajandus me enam ei tooda mitte ainult piima või teravilja, vaid ka siis taastuvgaasi, et see tugevdab korraga nii energia kui toidujulgeolekut. Et ma arvan, siin kokkuvõttev sõnum on see, et kuigi müügimaht oli väiksem, siis see ei tähenda väiksemat kasumit, vastupidi. Et esimesel poolaastal suutsime oma kasumit kasvatada, kuigi mahud jäid mõnevõrra väiksemaks kui aasta tagasi. Kui nüüd edasi kinnisvara juurde liikuda, et siis kinnisvara on meie 3 põhisegmendist kõige stabiilsema tuluprofiiliga, aga samal hetkel kõige väiksem, et ta pakub grupile stabiilset rahavoogu ja siis aitab teisi ärisid, mis on tsüklisemad, kenasti tasakaalustada. Meil kokku portfell, mida me siis opereerime, mis on välja renditud, on 141 000 ruutmeetrit. Meil on siin 6 kontorihoonet, 4 hotelli, 2 logistikakeskust ja siis muid väiksemaid varasid ja lisaks on arenduses ka ligi 46 000 ruutmeetrit pinda, millel on ehitusload väljastatud. Et nendest suurim projekt on hetkel siis Depo ehitusprojekt Lasnamäel. Müügitulu oli esimesel poolaastal 13 miljonit eurot, natuke suurem kui aasta tagasi. Muud numbrid näitavad ka sellist mõningast pisikest kasvu, et siin aastate jooksul kogu tulemus meie kinnisvarast on ka niimoodi step by step natuke ülespoole liikunud. Aga ma arvan, et ma siin tõmbaksingi joone alla, et Ain. Jah, kui nüüd lõpetada, siis ma olen juba seda ka varem rääkinud, et kokkuvõtteks võib öelda, et Infortari väärtuspakkumine põhineb 5 sambal. Esiteks tugev varade baas ja hajutatud kasvav portfell. Teiseks rahvusvaheline laienemine ja uute investeerimisvõimaluste otsimine. Kolmandaks agiilne ärifilosoofia, mis otsib igas investeeringus täiendavat väärtust ja sünergiat. Neljandaks kogenud juhtkond ja aktiivsed omanikud, kellel on võimekus teha ja juhtida suuremahulisi investeeringuid. Ning 5. stabiilne ja hajutatud rahavoog, mis toetab järjepidevaid dividendi makseid. Et meie eesmärk on lihtne kasvatada oma
omanike väärtust kestlikult, teenida kasumit ja teenida kasumit just igapäevasest põhitegevusest ning jagada loodud väärtust oma aktsionäridega. Et jah, kui lähitulevikku vaadata, siis me oleme praegusel momendil väga huvitatud oma tegevuse laiendamisest ja osades valdkondades on oluline eesmärk efektiivsust tõsta. Aitäh! Aitäh, Ain, et paistab, et kuigi meil siin kiire töö käib, siis investoritel on praegu puhkuseajad, et küsimusi täna saadetud ei ole meile. Aga tänud kõigile, kes meid siis otse vaatasid ja ka neile, kes meid hiljem järgi vaatavad. Küsimuste korral võite alati siis kirjutada infortar@investor.ee või siis ka helistada meile. Ja jätkame kell 14.00 inglisekeelse veebiseminariga, et aitäh ja järgmiste kohtumisteni.